ale mieliśmy czekać na nich. Nie możemy iść. Musimy na Gosię poczekać, wiesz? A ja chcę walczyć z szkoły, No ale na Gosię czekamy, wiesz? ale nie mam białego. Dajmy go jeszcze. Tu jeszcze by się przydały tego rododendronu. No, ale nie ma już. Nie ma już? Jak nie? Nie ma. Mówię. Zbierze się jeszcze. Musi być.